novuga ko na mu enemy jena mu mutima wanje canke mu mutwe wanje namaze kuvuga ngo hariho umwasi wanje nta mwasi mfise baba ni nawo muguma muterana amajambo bajya bose nabagenzi banje twarabahaye umwanya kwiye vraiment bakore mugabo ni vya bindi nyene ni amakosa nyene twaciyemo yego twarababwiye bahinduke twama tubakosora buri nkabahe bana wabona bariko baraza baza neza bari bakoze ni benshi bari bafise talent zitandukanye kandi zifise inguvu Farias twakorana twajana ahantu hose me nyari umugenzi mwiza wo guhanuza mbere yashiramwe inguvu kubera twonone gusa yo kubaka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwa Islamu wote. Bwana Yesu asifiwe kwa Kristo. Hii ni Empower TV. Uno munsi rero ari abantu bita ngo naba legend ngibiki ntibikarikoya ari ibintu biranga umu legend. Reka ndababwire bike mu biranga umu legend no muntu hamaze imyaka irenga 10 mu kintu akora neza. Uno munsi rero hari umwe twagendeye mu ba legend wanashima tubwira tuno munsi ndabakirira muhira pana bya bindi ngo nzoza mwibarabara oya numuririmbyi amaze ngira nibaza yuko ngaha mu Burundi tumuvuze amaze gukora ibiteramo byinshi ku mugabane wa Buraya numuririmbyi apana kuko ari ibiteramo dukorera mu kabare mugawe abikoreye handi ibiteramo bikoregwa numuririmbyi amaze gukora album nyinshi amaze gukora indirimbo nyinshi numuririmbyi amaze gukora byinshi mu muziki w'u Burundi numuririmbyi afise abantu barenga ibihumbi 36 bamukurikirana kuri Instagram yiwe numuririmbyi afise abantu barenga ibihumbi 50 bamukurikirana kuri account ya YouTube yitwa LOLILO Lizo hariho rindi zina yiyita avuga ati ni ntare rugamba cambara Burundi ariko kandi hari nirindi nkunda cyane akunda kuyita avuga ati ni kichwa kimoja katika watu 100. Lizo yo umeze neza ego ndashima mwaramuse neza ku muntu wari wese nibaze ko bari ko baradukurikirana bameze bien nkaba ndabashimiye cyane kubona mwatugenda no munsi muhira karibu tena turi muhira kwa LOLILO mwamaze kubona isura canke murasanzwe mwatangwe kumenyera ni Vivance Emery kuri micro ariko abatuma n'amasanamu abashikira bicaye inyuma ya kamera kugira ibintu bimere neza ni Benny na Claude nibo bariko babyifatamwe neza kugira muhave mudukurikirana neza nkuko mubibona LOLILO muhira nukuri kw'Imana jewe urazi ko byo kwikabuje ku bintu byiza sikirenga nibaza ko uri mu basani babiri simvuze batatu baba hano heza ndashimye ni ibintu byiza cyane shimiye cyane abafanzi banje kubera byose bibaye neza gucyanye ni kubera abafanzi banje ababosi banje nibo babikora bya nibo baturihira inzu nibo bakora vyose turira inzu ni batugirira ama clip ni bagira bamaze kwinjira muri YouTube bakatunga ama views cyangwa bakadufasha bakaduterera ko iyo ntererano kugira duteze umuziki indundi kure urumva vyose nibo babikora hari umuntu yigeze kuja kuraba umwana wiwe asanga umwana wiwe apanze kumutanga cyamaze ati ngo ahantu hari hangahega mwana aramubwira ati handa hari miliyoni 3 ngo none ngize miliyoni 3 mu mwaka ngo atari miliyoni 30 ngo mutoguri wawe abati none ndiko ndayabika je no bamba hehe okay reka rero turekane n'ivyo yari Chamushabongo gatonya LOLILO mwino misi urakoze cyane urakaze kabisa ntangurire ku makoti kuko nubu ndibuka nakubwira uti LOLILO kuko twari twahanye rendezvous ndakubwira uti inze urambwira uti nta kibazo ati ngwino mukani mu gatondo ucumbwira uti ndindira gato iminota 2 kandi gusanze wambaye neza avuga ati none agiye gukora iki munza agiye kunywa amazi agiye gukora iki uje washize kikoti amakoti umaze imisi wambara asigura iki ikoti ni inyambaro yo kubaha umuntu umuntu wari wese akubonye wambaye ikoti costume kuvuga ko umwubashe canke wewe ushaka kwerekana combien wiyubaha rero kuri ico kwambara costume ni ikintu ciza cyane kirakukira ubahwe mu bantu okay uro LOLILO yahinduye kabisa ubu ni koti kwa koti ni kawaida mazi misi ndazambara wese normal kandi ndashimye cyane kugira shika hanshitse no munsi
ni kubera abafanzi banje sindeka kuvuga abafanzi kuko ni ba boss n'aba boss uno munsi cyatumye ndakurondera turaza kuvugana byinshi muga mu mwanya muto ariko indirimbo yawe umaze iminsi kabisa utareka ngo abakunzi b'umuziki bawe bidoge nkuko bari bamaze iminsi nta mezi 3 arahera usohoye indirimbo wakoranye n'umuririmbyi azwi cyane yitwa Alikiba muri East Africa no muri Africa wanashaka azwi cyane ariko nturindiriye uciye uyikurikiza indi ndirimbo yitwa wise nzotegereza tubwire gato gusa mu ncamake nzotegereza kuko turamaze kuyireba kuri account yawe ya YouTube turamaze kumviriza ku maradiyo atandukanye duhave tuba nk'aba abandi nzotegereza kubera iki nzotegereza ni indirimbo ni true story ni indirimbo naririmbye abagenzi banje mbere n'aba fans bose ari abantu benshi cyane vyabashikiye mugabo nibagira ukuntu bisigura rero nagize kubera iki nashobora kwisigura kubavugira à leur place ego wa mbere novuga umugenzi wanje yitwa Baroter namuzi Musta Mario Baroter aba Canada hanyuma ya histoire naririmbye yaramushikiye umukobwa bakundana yabaga ngawe abahanze mugabo amajambo yari menshi cyane mu bantu burya azogukinira kureke azogira ibi azogira n'ibintu byinshi bavuze mugabo à la fin yaraje aragira mariage hanyuma wa kabiri nawe ni Alvin Smith yari hanganye n'umucuraranze nkanje mugabo yari hanganye cyane umukopine wiwe yari hanze we ari ngaha mu Burundi mugabo ari hangana nabwo yagiye gushurashura gushika umunsi bagira mariage n'umugore wiwe ya wa gatatu ni Endo Mike no mu producteur kandi akaba umustar wo muri Bantu Boy nawe yari hanganye cyane umukopine wiwe ari hanze mugabo yari hanganye ararindira jusqu'à ce que umugore wiwe araza barakundana baberekana urukundo gushikaho amuhamagara Endo Mike agenda hanze urumva urukundo rurahari urukundo rw'amadusinda buri munsi nzotegereza nitaye kugihe bisafata mama nzotegereza hey I'll be waiting nzotegereza kuko ndabizi kugihe kisosa nzotegereza rukundo ngaruka inyuma gato imbere yuko usona ino ndirimbo wari umaze iminsi upostinga amaposti yawe yerekana kera kuko nabivuze muri introduction yuko uri umuririmbyi watanguye kuja i Buraya ndabyibuka ico gihe warafashijemo cyane n'umukuru w'igihugu w'ico gihe Buyoya ndere yari president Pierre Buyoya yari yanaguhaye novuga certificat yerekana ko ico gihe kabisa LOLILO yarabica bigacika kandi n'ubu ndabona kuri ko urabigaruka ko nagomba ajya amafoto rero wari kutwibutsa ati jewe mwibuke yuko nawe bariko bajayo no munsi je nabatanguriye cyangwa ari kuvuga ati reka ndabategure kabisa mu mutwe akirikare bumve yuko nawe umuntu abagiye Buraya abafise ibyo yasize nga mu Burundi abakunze canke ibindi bintu ategerezwa kwifata neza icyo nashatse kwerekana en fait novuga ko n'umucuranzi wa mbere nivyo yagiye hanze muri generation yanje abandi bakurikiye inyuma muri ico gihe naronse certificat kubera indirimbo nasoye yitwareka kuca mwene wanyu President Buyoya yarandihira indege kabisa arandihira indege nja hanze baranyakira association yitwa Ikibiri yo muri Hollande much respect hanyuma ndakora igiteramo mugabo nabwo nahindutse nasigaye ndi LOLILO nabwo naciyemwe abakobwa benshi nabonye abazungu abanyarwanda abametise bande baraje kugira dusigarane kandi ico gihe nari nkiri umwana nari nshushe cyane LOLILO nahise gusubira imuhira parce que nari mfise umukopine ngaha kandi twadufite ni umwana sinari kumureka ngo ndankora ico cyaha no hanyuma ikindi kintu novuga ko kujiburayi ni ibintu bisanzwe umuntu wari wese nahantu ni voyage mugiye ufashe gushanja heure cyangwa guhindura milieu
kuguruka mu maso ivyo vyose birabaho me muhira ni muhira ego nagaruse nga benshi na sano yajya amafoto n'amafoto nari mfise nyuma ndaya publia ari abantu benshi banuka bakavuga ivyo bashaka me kuri jewe mbona ko ndabababarira parce que umuntu babariye umuntu ariko arakukurira nabi ni kuvuga ko wamaze kwitahura wamaze kumenya ico ushaka cyangwa ushaka gushika ego murakoze Lolilo tubandanije nyene kwino ndirimbo nariko nshaka kumenya mbega ry'amafoto yo hanze n'inzotegereza birafatanye isano atoya byarashitse gusa ndapostinga hariyo ikintu nkeneye kumenya kwino ndirimbo wavuze yuko waririmbiye abantu mugabo utababwiye mu nyuma barisangamwe barakurondera baragufelicita ariko turamaze iminsi tubona abaririmbyi baririmba mu mariage bikaba biboneka yuko babavuganye nabo bazogera mariage hakiri kare bakaja gutegura ariko wewe waragize novuga mu gisoro bavuga ngo ni ubunifu uraririmba atamuntu numwe ubwiye ariko haraza kuza abantu bisanga babayemwe mwabijya bintu nubwo ahe buhinga ukoresha kuko abo twari dusanzwe tubona mu indirimbo zimeze nkamwe nizi nabantu bavuganye ava nabo bagiye kuririmbira mugabo waririmbye atamuntu numwe mwavuganye mu nyuma abantu baratati wavuze twebwe nyene urakoze cyane kumbaza ico kibazo nuvuga ko kuririmba suku kubadirishise sukuvuga ngo kubera naka yampaye amahera kandi muririmbe cange gire gutya oya kuririmba umuririmbyi wari wese ariko arandika araba sujet andika ko ibintu bishitse presque imiziki yanje myinshi uravye usanga ni true story ni ibintu vyashikiye abantu ndarandarira guitar Romeo et Juliet Wendo malikia wangu na pia kipenzi changu uwe gitari changu furaha ya moyo wangu I go down for you, down for you, down for you kama Romeo you go down for me, down for me, down for me kama Juliet ni indirimbo nyene wumvise ni ibintu vyashikiye abantu ibintu vyabaye kuva kera canke ni ibintu biriko biraba canke ni histoire nabonye niyo kuvuga umwandisi nuko onye bigenda hariko n'abaririmba mu mariage bakagenda kuririmba bararirimba c'est vrai barandika mais nkuko umuntu yanditse histoire yiwe akavuga je histoire shaka ndayandike de vrai kubera nayibonye kwa naka cange yashikiye naka cange yashikiye jewe reka ndayiririmbe rero ndayishire mu garagaro abantu bose bayimenye we ariyo difference mu ndirimbo yawe audio kubera turi kuri kamera simpava ndayivuga ko cyane ariko reka mvuge kuri video All Black umenga turafitaniye ubucuti burenze kugera no mwanya kandi turazi yuko hariho aba directors benshi cyane ba Elart bande turabazi benshi mbwira ubucuti bwawe na All Black buhagaze gute kuko mu ino minsi kabisa niwe muvumanye niko tuvuga hariya mu Buyenzi ico novuga ko All Black ni mu producteur mwiza akora afise amashusho meza agukorera video akora video n'umutima umwe kuri jewe novuga ko All Black sumu producteur wanje gusa n'umugenzi wo hafi nko kubivutse n'umugenzi wo hafi cyane kubera turasangira amaide turicara hasi tukavuga ubunye rero dusoriye ndirimbo ari muri staff yanje kandi ico kintu vraiment ndagishimiye cyane kubona n'amantonga buri munsi ari abagenzi biyongereza abari aba enemy baragabanuka bakahinduka abagenzi novuga ko na mu enemy jena mu mutima wanje cange mu mutwe wanje namaze kuvuga ngo hariho umwansi wanje na mwansi mfise babandi nawo muguma muterana amajambo bajya bose nabagenzi banje kubera naho bagira kujyaho banuka cange bagira iki barazi ko nabatanguriye ku muziki barazi ko kugira baririmbe cange bashike aho bashitse no munsi hariyo contribution yanje
ça c'est sûr et certain rero namwasi fise jewe bo biyumvira ko nabansi banje oya jewe ndabafata nk'abansi ndabafata nk'abagenzi Oli Black ni umugenzi wanje ni umuproducteur wanje ni umuntu wo hafi wanje bo ari ibintu dusangira ariyo amaide tuhana ni vyinshi sinovuga bo siwe nyene hariyo Amiri Pro hariyo Brand Smith hariyo Bedi Best hariyo Sule abo bose nabagenzi bo hafi kandi ndabashimiye cyane kuvyo bariko barakora canke kwivyo bakoze kuri jewe vraiment jewe ntabyo kuvuga ngo numvise we yandakubwiza ukuri ngo iyi video yanzotegereza Oli yarashutinze hanyuma acagwa ama image ati tora uzompamagara mu nyuma ngo aho munzu hariyo ngo imashini byose ngo niwe wigirira umuhamagara gusa muhera heza subwa mbere canke subwa kabiri namanda bivuga nivyo Lolilo namanikorera ama video yanje yose mubona hari mu kuboko kwanje mugabo sino bivuga ko ni jewe ndabikora oya parce que nivyo turafashanya mugabo vyinshi ne ba producteur banje babikora bamba hafi banyerekagira gutya c'est bien hari umusi shobora kubura umu producteur ariko nkaba ndabizi mu mutwe kandi n'ikindi kintu naravyize hanze kendi hanze mu Belgique naronse certificat y'umu monteur wa ma video novuga ico kintu ndakize mais avant kuja ntiyabwa bimenye oya sinari bwabimenye naje ndabizi nivyo nakora ubuguruguru nicara mu mpande ngafata clavier mugabo na notionari ndabifite mugabo ubunye ndashima Imana ni vyinshi bamaze kunyigisha abagenzi Power TV muhira kwa Lolilo benshi turabasaba tizuzuze muhira toya randera handi hano duhurira rorarinze yemera abafisi gituma nuko bimeze turi kumwe na Lolilo ni legend turiko tuvugana ku muziki wariko cyane cyane tuvuga ku ndirimbo yiwe twanzotegereza Lolilo ikibuga c'indege baragikoresheje muri video yawe wanditse makete angaye kugira barinde bakwemerera byagenze gute ko hari abandi babura naho bakorera no mwibarabara hari bavuga ati oya banze mureke ariko ikibuga c'indege abantu barababwira ati banze mureke gusafira Lolilo kwanza banza heze ico novuga ikintu cyose kijanye no kubaha n'indero nivyo ndafise yo abagenzi mugabo ndabubaha ngubaha n'akazi kabo ngiye ku kibuga c'indege gukorerayo ndasaba n'abandi ukuntu basaba nandika ikete rikabashikira mugabo kubera abanzi nuko turabagenzi nukuntu ndabubaha nubaha akazi kanje nubaha igihugu canje kandi akazi ndiko ndakora ni k'igihugu ko guteza imbere igihugu bategerezwa ku supportinga kandi ndabashimiye cyane kubona bashizemo ingufu baransapotinga ndakora ico kintu Lolilo hari akajambo uvuze ati ndubaha aca ndibuka ari gihe nigeze kumva ahantu uvuga ati burya hariho imyaka nigeze gukora utuntu dutuma ndatera intambwe isubira inyuma ati kandi ivyo bintu ndacavyicuza yego c'était kuri brasserie vraiment n'ubunye ndabisubiye kubasaba ikigogwe na n'ubwenge bw'ubwana na nyiri umwana kandi ngo umuntu yaguhenze bandanye babamenze parce que yari umugenzi wo hafi muramuzi Big FIZZO ndabisubiyemo Farious twakorana twajana ahantu hose mais nyari umugenzi mwiza wo guhanuza mbere yashiramwe ingufu kubera twonone gusa yo kubaka mais ico mvuze gusa ni erreur yanje so mushirako ererewe ni je nabikoze ni jewe nagize izo problème ni jewe nemera ayo makosa ni je yashikiye ni je nabikoze mugabo ndasavye ikigongwe ndasubiye gusaba ikigongwe brasserie imbabarire kuvyo nakoze dans le passé nari nkiri umwana kandi nakoze ibintu bibi cyane murambabarire turi kumwe na Lolilo ati BRARUDI murarabe mumbabarire mundabijisho ry'ubuvyeyi ati narahenzwe ariko nuwo uvuga ko yaguhenze nawe ngira mwari yujuje mu nyuma namubwira uti hari utuntu twagize tutameze neza kandi ubu muri very close amvugishije il y a quelques fois tuvugana ahandi mukavugana tuvugana normalement umuntu mubwije ukuri n'umuntu atumva n'umuntu mubwije ukuri uca mushwana umubwije ukuri
un instant birahinduka aho nyene. C'est vrai n'umugenzi mugabo ahindura ashaka gushika kure ahinduke parce que aho ari uno munsi yari kuba kure cyane yari kuba kure cyane kubera afise support menshi. Yes, Lolilo ndamujanye hiyo tugiye ngaho twacha tugira ibiganiro bitatu reka tugaruke kuri ndotegereza mugabo ari ibintu jemba nkunda ko Lolilo avuga maze Lolilo ni legend maze ari abandi ba legend ariko Lolilo legend afise ibintu byinshi byemeza yuko no mwita kandi legend. Twavuganye yuko umwanya si munini cyane ariko Lolilo uno munsi waririmbye indirimbo yitwa Nzotegereza nitaye kugihe bisafata mama gereza tugeze ku views hafi 40,000 si bibi cyane ko nambwiye ati Vivance ikosa rya mbere ntazokora no kuboostinga ati bajyanye nubona nabi wanje mu gatondo nariko ndaraba hariho commentaire majana 8 Lolo hari zo nasomye nyinshi nizo kugukeza ati safi sana. Lolo ngomba rero kumenya hariho ngo indirimbo zibiri ziteye uruhagarara ufise imwe yitwa Ikete iyindi yitwa The One ngo wabuzi utangurirako ivyo bintu bitubwire tubyumve neza. Icyo novuga ko c'est vrai ivyo uriko uravuga nivyo ariyo video zibiri ariyo indirimbo zibiri ariyo The One hakaba na Ikete ariko izo ndirimbo zose zifise ingufu zidasanzwe. Hanyuma indirimbo natangiye kwandika indirimbo yitwa The One ndayimaranye novuga nk'imyaka 2 ndayifise. Hanyuma Ikete nayo ifise nk'umwaka umwe n'inusu yari kwa Amiri Pro. Rero izo ndirimbo zibiri imwe ya kwa Bedi Best indi kwa Amiri Pro ni ndirimbo vraiment nabuze ukuntu ntora nangure The One nangure Ikete sinzi ico nofata cyangwa ico noreka. Rero ndarekeye abafans parce que nibo abafans kandi zose ziraryoshe zose nazirimbye ku rurimi rw'iwacu Kirundi mugabo ni ndirimbo zifise wundi mood zifise indi level. Ikete imaze umwaka urenga The One nayo nyene imaze igihe kitari gito turi mu 2022 ubwo ibiri mu Ikete ntizaba dusanga twe ariko bisa mu 2020. Ikete ni Ikete gusa ariyo ari igihe umukompositeur akompose indirimbo akayibika akavuga iyi ndirimbo ndiko ndayikompoza nzoririmba après de 2 ans cyangwa nzoririmba après inani ibintu vyagucyonye umuntu yicara akiyumvira ugasanga muri iyo myaka cyangwa hagati utarakwiza uyo mwaka ugasanga ivyo biri muri Ikete cyangwa muri rya composition yawe navuze Ikete koherana namaze kuvuga Ikete muri rya composition yawe vyashitse. Rero izo ndirimbo zose zibiri indirimbo ziri muri rya composition yanje indirimbo zigezweho indirimbo na n'ukuntu bazikoze zifise mood iyi period. Rero sinzi aho notangurira ndazisore zose zibiri sorry The One canke Ikete sinzi. Ikete liteye ikibazo The One iteye ikibazo ubwo The One se ndi bavuga ngo bari kumwe na Harmonize mu nyuma ngo ibintu bya shooting bikagorana. Ivyo sivyo indirimbo z'ama featuring nuko ndabisubiyemwo z'ama featuring zira ahantu ndazibise indirimbo ndazifise kandi nahejeje no gukora featuring ugabo ni haragera ko ndazikora. Reka rero tugaruke kwa Lolilo dusana bariko barasozera muga gusa hari ikindi kintu ntavuze Lolilo much respect uri umuntu umwe nibaza muri Afrika ushobora kumanaging Alikiba na Diamond bose mukavugana ntihagira umuntu umwe akwankamwe. Novuga ko Alikiba wenda mufata nka famille na Diamond ni nka famille yanje ugabo nabagenzi bo hafi ngutora umwe jewe n'ubugenzi wabo sishobora gutora cange ndekwe ugabo bose nabagenzi banje kandi ndabubaha cyane kuvyo bakoze ku nguvu bashizemo mu muziki wanje muri carrière yanje mugana warazisizemo kwa Diamond Lizo warazisizemwo nano vyibuka kuzishiramwo narazishizemwo nabo barabizi ko nashizamwo inguvu mugabo sino birandiramwo mvuge ko jewe n'umuntu wambaye cyane umuntu asanzwe ndakora gusa kandi ndafise n'abantu bafasha umuntu wese aremera ko umuntu ashobora kumufasha. Utaranyibagiza rero nzotegereza yasohotse
Ikete na The One ntituratangura ni yahe iza gukurikira nzotegereza ryari shaka kuri commentaire yanyu bandike umwe yandike ni ihe akwiye gutora yatora The One atora hanyuma turaza kuraba amatora kandi ngiye kubibasaba n'abashurnaliste abandi bagjournaliste bagenzi bawe ku radio atandukanye abantu batore nihe ndirimbo bashaka kuri The One canke Ikete muga ntiharenge mu kwa kangahe bataratora ntiharenge 2 semaines muri 2 semaines urashira kwindi bien sûr kuzire kura nk'ibiharage none fise indirimbo muri stock zishika amajana 2 ntumbwire nukuri kwimana kandi ni nyinshi cyane rero hageze ko nkora kandi ndakora buri munsi nandika indirimbo zibiri canke zitatu muri zo ndirimbo zibiri canke zitatu hakavamwo imwe canke zibiri nziza aca mbika ninjira muri studio ngaririmba ngabika none zosigara gutyo nyene buri munsi zoshika amajana 6 bizogenda Lolilo ngo harageze kakora ngo yarigeze gutanga kanya ku bana bacaruka ngo karabananira gukoresha neza ico novuga ko twarabahaye umwanya kwiye vraiment bakore mugabo ni vya bindi nyene ni amakosa nyene twaciyemo yego twarababwiye bahinduke tubakosora buri nkabahe bana wabona bariko baraza baza neza ni benshi bari bafise talent zitandukanye kandi zifise inguvu mwe dazi ko ari abantu benshi bakurikirana umuziki ndundi s'il vous plaît bo nyene barabibona babona naka yari yaje mugabo yasubiye inyuma ubu rero gira usubirana akarere kawe waranagasubiranye kuri jewe c'est vrai narakoze kera nubu ndacakora kandi nzokwama nkora buri munsi so kuvuga gusa ngo shaka kurekipara akarere kanje no akarere kanje karahari kandi ndiyemera ko ndagafise mu maboko uvuga contraire ni vyiwe mu mutwe ndagafise kandi ndafise inguvu ni production niko ndakora vraiment simbona ndi mucuraranzi yokora reka tubana nama text yanje murabona nyene kuno ameze uvuze ibya text ntava mbaze ikindi kibazo reka tugihereze ko ntaco arabaririmbyi abamazi iminsi bagenza wanashima abamazi iminsi bakora bamazi imyaka myinshi bakora muno muziki ariko mwino minsi abantu hari abantu bidoga ayuko bamazi iminsi batwandikira nabi bitwaje amazina yabo ntiba muziki waho na vina reka ndabivuga uko uwa wumviriza ukumva ko ari umuziki woroshe nyene umuntu ari wose yo kwandika ubabwiye iki kuri jewe Jesse no birangiramo cyane mwe wese afise ukuntu yandika mwe wese afise ukuntu aririmba afise igigiwe Imana yamuhaye ariko novuga ko umuziki nyamuziki utegezwa ko ufise rhyme utegezwa ko ufise melody nziza utegezwa ko ufise beat nziza hakabamo ama melody akwiye kabisa ukugirira akarondera amanote agezweho nguko turiko turabikora indirimbo sije nyene ndazikora hari abantu benshi bazikora mugabo ide sishobora gutora ide yanje je nyene nicare barondera abantu bo kubafasha bareke kwiyemera ku bintu batazi canke batafise barondera abantu babafasha bicarane babaha ama ide nguko ndabivuga ndavyishiza ko jewe parce que sishaka kuvuga naka canke naka no Lolilo nanditse indirimbo ndayandika mugabo ndarondera abantu bakakosora bakanyereka Lolilo ahanye gira gutya imelody gira gutya kangaha n'umuziki niyo arandika imiziki yandikiye Michael Jackson yandikiye Celine Dion yandikiye aba Tony Braxton kandi ari niyo yandikiye aba Chris Brown mugabo arandika indirimbo akazana bakazigura c'est normal kwandikirwa ibintu bisanzwe no kwandika ukakosogwa cange bakakwereka amanani ucamwo c'est normal reka rero tuherahereze ngaha ariko mwumvise ko Lolilo yabahaye challenge afise indirimbo zibiri akeneye gukurikiza kuri nzotegereza afise The One afise indirimbo yitwa Ikete mwere namba dutangura gusoma ni mwebwe muvuga namba mushaka The One ni mwebwe reka ronda mushimire cyane Lolilo kandi zose ni indirimbo zo kwiyemera The One ko turi muhira uri umwe nuambere mwubu Burundi niwe wenyene Ikete ndiko ndabandikira mumenye muri kuri Facebook muri Instagram muri kuri Twitter muri ahantu hose muhari ndiko ndabandikira Ikete muri some neza okay asante sana Lizo
turi wiwe ngaha ni muhiri wiwasi mu hotel mugabo quartier se ndabibabwira vraiment ntidushaka abantu benshi ngaha ngo nije nababwiye mugabo vraiment ni heza top Lolilo naryohewe kuba kumwe nawe nanje ndaryohewe ndabashimiye cyane kubona mwashize ngaha bariko baradukurikirana nabo ndababwiye mugire subscribe kuri channel yacu Empower TV makomentiye ni vraiment mukomante zya comment mwandika hajya hanyi siradufasha cyane kwikosora aha musharing iki kiganiro ego nama like menshi asante sana twatanguye tuvuga nzotegereza muga mu nyuma twavuye tuza kuko ni mu legend ari utundi tuntu tugenda twinjiramwo kugira natwe nyina dutange ku muco ariko ngo mukeneye ngo abasezere nk'umuririmbyi je sindi umuririmbyi reka ngende reka Lolilo abasezere nk'umuririmbyi yo I remember you told me oh yeah if alongo sinzotirikane yeah ngo kandi naho kwihangana byo kwanga nzotegereza are you so far away hey far away are you so far away nubwo uri kure mama shenguwe je zotegereza hey oh Lizzo zotegereza yeah I'll be waiting. Yeah, is Lizzo manizo for shizo mzizi wajiwe Simba ntare rugamba chambara Burundi wese